Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Engkau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa kembali dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-15 untuk mempelajari surah Al-Furqan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. InsyaAllah kita akan membaca ayat yang ke-55 sehingga ayat yang ke-60 dari surah Al-Furqan. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ini kerana tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan ataupun kemusykilan di dalam majlis ilmu ini berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon tanpa perlu menunggu akhir pertemuan, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh tulis soalan itu di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam Mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah ini pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara keingkaran dengan keimanan, antara kederhakaan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat-ayat yang insya-Allah kita akan baca, kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, mula ayat yang ke-55 sehingga ayat yang ke-60, yang jika tuan-tuan dan puan-puan tengok pada ayat yang ke-60 di ujung sana ada tanda seperti kubah masjid ataupun mungkin orang nampak seperti batu nisan, dan kita semua tahu bahawa ia adalah tanda yang menunjukkan bahawa ayat ini masuk dalam himpunan ayat-ayat sajdah, iaitu ayat yang apabila kita membaca surah Al-Quran kemudian sampai kepada penghujung ayat tersebut, kita disunahkan untuk melakukan sujud yang dinamakan sebagai sujud Al-Quran atau sujud tilawah. Ia adalah di antara amalan-amalan sunnah yang dicontohkan dan diajarkan oleh Rasulullah
Sallallahu Alaihi Wasallam bagi sesiapa yang membaca surah-surah Al-Quran yang di dalamnya terdapat ayat-ayat sajdah. Sama ada membaca Al-Quran dilakukan di dalam solat atau di luar solat. Sama ada yang membaca ataupun yang mendengarnya. Sedikit nanti kita akan kupas perkara yang berkaitan dengan isu itu. Kita terus tengok kepada ayat yang pertama, bagaimana kupasan yang disampaikan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pada ayat yang pertama, yaitu ayat yang ke-55 surah Al-Furqan ini, berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, dan mereka itu orang-orang musyrik menyembah min dunillah, benda-benda selain dari Allah. Mereka menyembah selain dari Allah. Ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum. Yang mereka tahu bahwa benda-benda tersebut tidak boleh memberikan kepada mereka manfaat kebaikan. Benda-benda itu juga tidak dapat memberikan mudarat, sama ada kepada mereka ataupun kepada orang yang tidak menyembahnya. Wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Dan adalah orang kafir sentiasa menjadi pembantu bagi golongan yang kafir yang lain untuk derhaka kepada Tuhannya. Ini terjemahan ringkas dari surah Al-Furqan ayat 55. Imam Ibn Katsir mengatakan, Allah Subhanahu wa taala memberitahu tentang kejahilan, kebodohan orang-orang musyrik yang menyembah selain Allah, yaitu berhala-berhala yang tidak dapat memberikan manfaat atau mudarat kepada mereka. Berhala-berhala tersebut mereka buat dengan tangan mereka sendiri. Berhala-berhala tersebut mereka beli dengan menggunakan uang mereka sendiri. Berhala-berhala tersebut mereka buat dengan kepandaian tangan mereka sendiri. Sesuatu yang mereka buat sudah tentunya tidak dapat memberikan kepada mereka manfaat kebaikan. Justru kebaikan yang ada pada berhala tersebut diberikan oleh orang yang membuatnya. Bagaimana yang membuatnya memberikan tangan kepada berhala tersebut? Bagaimana yang membuat berhala tadi? Mereka bentuk kepala bagi berhala tersebut. Kecantikan, keindahan, kebaikan yang ada pada berhala tersebut justru diberikan oleh orang yang membuatnya, oleh orang yang menciptakannya, bukan berhala tersebut yang memberikan apa-apa faidah, apa-apa manfaat, apa-apa kebaikan kepada manusia. Kemudian Al-Imam Ibn Katsir mengatakan, tanpa sebarang dalil yang membimbing mereka ke situ, tiada apapun bukti, tiada apapun dalil yang menyuruh mereka, yang mengajak mereka untuk menyembah berhala. Kita pernah mempelajari bagaimana sejarah berhala boleh masuk ke tanah Arab. Kita pernah mempelajari bahwa masyarakat Arab satu ketika dahulu adalah masyarakat yang beriman kepada Allah, yang mengikut kepada syariat Nabi Ibrahim, syariat Nabi Ismail yang Allah Subhanahu wa taala utuskan untuk menyampaikan tauhid, keimanan kepada Allah kepada masyarakat Arab. Nabi Ibrahim bukan berasal dari masyarakat Arab, dan Nabi Ismail juga bukan berasal dari golongan orang Arab. Tapi ketika dia dilahirkan di Mekah, kemudian hidup bersama dengan orang-orang Arab di sana, maka pertuturan bahasa yang digunakan oleh Ismail mengikut kepada bahasa Arab tempatan pada ketika itu. Maka keturunan dari mereka dikenal sebagai golongan orang-orang Arab. Meskipun ayah kepada Ismail berasal dari Irak yang pada ketika itu bukan masuk dalam golongan orang-orang Arab. Dan ibunda kepada Ismail berasal dari Mesir yang juga kita ketahui pada ketika itu bukan masuk dalam golongan bangsa Arab. Tapi ketika Ismail hidup, dilahirkan, hidup dan dibesarkan bersama dengan masyarakat Arab dan bertutur kata dengan menggunakan bahasa Arab yang digunakan oleh umat manusia pada ketika itu, maka keturunan Nabi Ismail
di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah bahagian dari keturunan Nabi Ismail masuk dalam himpunan masyarakat Arab. Masyarakat Arab sejak masa Nabi Ismail sehingga masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam patutnya mereka berkekalan kepada ajaran keimanan, ajaran tauhid yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Dan berkurun-kurun lamanya masyarakat Arab berpegangan kepada akidah keimanan yang dibawa oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Sehinggalah beberapa masa sebelum kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana ada sebahagian masyarakat Arab yang sudah mula terpedaya dengan kebudayaan luar. Kita semua tahu bahwa masyarakat Arab pada masa jahiliyah dahulu dan pada masa permulaan Islam, mereka banyak melakukan perjalanan untuk berniaga. Mereka pada musim panas, mereka akan pergi ke Syam. Pada musim sejuk, mereka akan pergi ke Yaman untuk berniaga. Masyarakat Yaman pada ketika itu, banyak di antara mereka yang beragama Yahudi, banyak di antara mereka yang beragama Kristian. Masyarakat Syam pun pada ketika itu, banyak di antara mereka yang beragama Kristian. Tapi, sepanjang perjalanan dari negeri Arab ke negeri Syam pada ketika itu, masyarakat Arab akan melintasi perkampungan-perkampungan. Masyarakat Arab akan melintasi negeri-negeri yang sebahagian dari negeri-negeri tersebut adalah golongan orang-orang musyrik, orang-orang yang menyembah patung. Dan mereka menyaksikan kejayaan, kehebatan yang telah dicapai oleh masyarakat tersebut. Dan ketika mereka bertanya, bagaimana kamu semua boleh mendapatkan kejayaan itu? Orang-orang musyrik itu mengatakan, sebab kami ada Tuhan yang apabila kami ada kesusahan, kami akan minta kepada Tuhan itu. Maka mula sebagian orang Arab pada ketika itu terpengaruh dengan kebudayaan luar, kebudayaan asing, dan mula membawa patung ke negeri Arab untuk dijadikan sebagai Tuhan yang mereka sembah, Tuhan yang mereka berdoa selain Allah Subhanahu wa taala. Ini terjadi pada masa sebelum kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus pada masa masyarakat Arab sudah tersebar pada mereka ajaran syirik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus dan di antara tujuan utama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus adalah untuk mengembalikan ajaran keimanan sebagaimana yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu. Perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah satu perjuangan yang baharu. Ia adalah perjuangan yang telah dimulakan oleh nabi-nabi terdahulu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengikuti langkah mereka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memiliki ajaran keimanan yang sama dengan mereka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi penutup dan penyempurna ajaran semua nabi dan rasul yang diutus sebelumnya. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, tanpa sebarang bukti yang membawa mereka ke situ, malah hanya berdasarkan kepada pendapat, keinginan, dan hawa nafsu semata. Pandangan yang didapatkan oleh seseorang yang melihat kebudayaan luar begitu besar, begitu menarik, sehingga menyebabkan mereka jatuh pada perbuatan syirik. Dan tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terlebih lagi pada masa di mana kita hidup sekarang, di mana maklumat dari berbagai tempat boleh dengan mudah untuk kita tengok. Maklumat dari berbagai tempat boleh dengan mudah untuk kita dapatkan, sehingga tidak sedikit umat Islam yang terpedaya dengan kebudayaan yang ada di luar. Jika apa yang ada pada kebudayaan tersebut adalah benda yang baik, yang boleh memberikan manfaat bagi umat Islam, sudah tentunya umat Islam tidak patut menolak segala perkara yang baik. Tetapi sangat disayangkan, banyak di antara pengaruh-pengaruh kebudayaan-kebudayaan tersebut justru memberikan kesan yang buruk pada umat Islam, pada akhlak mereka, pada amal ibadah mereka, dan pada keyakinan mereka.
Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, mereka setia kepada berhala-berhala itu, berperang demi mereka, memusuhi Allah, memusuhi Rasulnya, dan memusuhi orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa Ta'ala tegaskan di dalam penghujung ayat yang ke-55 ini, Allah berfirman, wa kanal kafiru ala rabbihi zahira, yang boleh kita terjemahkan dengan maksud, dan orang kafir sentiasa menjadi pembantu bagi golongan yang kafir untuk menderhaka kepada Tuhannya. Al-Imam Ibnu Katsir menukilkan beberapa riwayat dari beberapa tokoh ulama tabi'in berkaitan dengan maksud dari penghujung ayat yang ke-55 ini. Wa kanal kafiru ala rabbihi zahira. Perkataan al-kafir dah tentu kita faham maksudnya adalah orang kafir. Ala rabbihi bermaksud ke atas Tuhannya. Perkataan zahira bermaksud penolong, pembantu. Artinya, jika ayat ini kita terjemahkan perkata, boleh jadi terjemahan perkata tersebut tidak akan mudah untuk dipahami dalam uslub bahasa Melayu. Sebagai contoh, jika kita terjemahkan perkata, perkataan wa bermaksud dan, perkataan kana bermaksud adalah, perkataan al-kafir bermaksud orang kafir, perkataan ala bermaksud atas atau ke atas, perkataan rabbihi bermaksud Tuhannya, dan perkataan zahira bermaksud penolong, pembantu. Maka jika kita terjemahkan perkata dari bahasa Arab ke dalam bahasa Melayu, boleh jadi kita tidak dapat apa maksud yang sebenar dari bahagian akhir ayat ini. Wa kanal kafiru ala rabbihi zahira, dan adalah orang kafir ke atas Tuhannya membantu, menolong. Membantu, menolong ke atas Tuhannya. Dan makna tersebut ketika diperincikan, Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita beberapa riwayat dari beberapa tokoh ulama tabi'in. Yang pertama adalah Mujahid, dan Mujahid adalah murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Mujahid beberapa kali telah khatam Al-Quran bersama dengan sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dan Mujahid sentiasa bertanya kepada Abdullah bin Abbas tentang makna-makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Sudah tentu di antara ulama yang luas ilmu mereka berkaitan dengan tafsir Al-Quran adalah Mujahid. Berkaitan dengan ayat ini, Mujahid rahimahullahu ta'ala berkata bahwa maksud dari wa kanal kafiru ala rabbihi zahira, maksudnya adalah mereka, yaitu orang kafir, membantu zahira, membantu syaitan dalam bermaksiat kepada Allah dan menolong syaitan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud orang kafir membantu syaitan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Orang yang tidak beriman akan sentiasa memberikan jalan dan kemudahan untuk derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, seakan-akan orang-orang kafir mempermudah kerja syaitan. Orang-orang kafir mempermudah tugas syaitan. Tugas syaitan untuk membisikkan kepada manusia agar manusia melakukan dosa. Keinginan syaitan adalah untuk menyesatkan manusia. Dan tugasan syaitan ataupun kerja syaitan menggoda manusia, mengganggu manusia, membisikkan manusia untuk derhaka kepada Allah, membisikkan manusia untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaan syaitan tersebut telah dimudahkan oleh orang-orang kafir. Orang-orang kafir tentu sepanjang masa sampai kepada masa di mana kita hidup, mereka akan memberikan kemudahan jalan bagi orang untuk melakukan dosa. Sehingga pengajarannya bagi kita adalah jangan sampai kita menjadi jalan yang mudah bagi orang lain untuk melakukan dosa. Jika kita mempermudah orang lain untuk melakukan dosa, maknanya sama seperti yang disebutkan di dalam ayat ini, membantu syaitan untuk melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu ia adalah perkara yang dilarang.
Meskipun kita mengatakan, saya tak buat dosa, mereka yang buat. Saya tunjukkan je, saya berikan jalan saja, mereka yang buat. Iaitu adalah perbuatan syaitan. Syaitan tidak memaksa manusia untuk buat dosa, syaitan hanya membisikkan. Itu kerja syaitan. Maka sesiapa di antara manusia yang pekerjaan dia, yang kebiasaan dia memberikan kemudahan, memberikan jalan kepada orang untuk memudahkan mereka melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia adalah zahiran ala rabbih. Dia telah melakukan perbuatan menolong, memudahkan kerja syaitan untuk manusia melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna yang kita fahami dari apa yang diriwayatkan daripada murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Mujahid, murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kemudian yang kedua, pandangan yang kedua adalah pandangan Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair juga murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Keistimewaan Sa'id bin Jubair radhiyallahu an atau rahimahullah adalah dia telah pun ditugaskan oleh Abdullah bin Abbas untuk mengajar tafsir Al-Quran semasa Abdullah bin Abbas masih hidup. Dia telah pun ditugaskan untuk menggantikan Abdullah bin Abbas untuk mengajar Al-Quran pada masa di mana Abdullah bin Abbas masih hidup. Artinya, ketika beliau menolak perkara tersebut dengan mengatakan, bagaimana mungkin saya boleh mengajarkan Al-Quran sedangkan engkau, wahai Abdullah bin Abbas, masih hidup, masih ada orang yang lebih pakar dalam tafsiran Al-Quran. Maka Abdullah bin Abbas mengingatkan kepada Sa'id bin Jubair, tidakkah engkau seronok jika engkau tersilap, masih ada orang yang boleh membetulkanmu. Jika engkau salah, masih ada orang yang boleh memberikan teguran kepadamu. Dan Sa'id bin Jubair, selain dari kepakaran dia di dalam ilmu tafsir, para ulama menyebutkan bahawa di antara ulama tabi'in yang pakar dalam kepelbagaian ilmu Islam adalah beliau, Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan, itu mereka menolong syaitan melawan Tuhan mereka dengan cara menyebarkan permusuhan dan kesyirikan. Syaitan suka dengan permusuhan antara sesama manusia. Syaitan suka dengan permusuhan antara sesama umat Islam. Dan apa yang kita saksikan dalam banyak realiti kehidupan kita, kita telah menjadi mangsa kepada bisikan-bisikan syaitan. Mudah bagi kita untuk saling bermusuhan sesama umat Islam. Mudah bagi kita untuk melemparkan, melontarkan tuduhan dan kata-kata kesat dan kata-kata yang buruk kepada saudara-saudara kita sesama umat Islam. Kita tahu dengan yakin dia adalah Islam, dia adalah orang Islam. Dan ketika kita menyebarkan permusuhan sesama orang Islam, maka itulah di antara makna yang kita boleh fahami dari tafsiran yang disebutkan oleh Sa'id bin Jubair yang mengatakan bahawa orang kafir menolong syaitan untuk melawan Allah, melawan Tuhan mereka dengan menyebarkan permusuhan dan menyebarkan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, Zaid bin Aslam, juga seorang tokoh ulama tabi'in mengatakan, yaitu mereka berpihak kepada syaitan zahiran, maksudnya adalah mereka berpihak kepada syaitan dalam apa yang mereka pilih di dalam kehidupan, dalam apa yang mereka pada pihak yang mereka pilih di dalam kehidupan, mereka berpihak kepada syaitan. Kemudian berpindah kepada ayat yang ke-56, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Rasulnya, "Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira." Dan tidaklah kami mengutusmu, wahai Muhammad, melainkan sebagai pembawa berita gembira dan pemberi amaran.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang membawa berita gembira, datang untuk memberikan amaran. Hakikatnya berita gembira untuk orang yang beriman, amaran juga untuk orang yang beriman. Tapi di sini Al-Imam Ibnu Katsir perincikan bahwa membawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman dan pemberi peringatan bagi orang-orang kafir. Membawa berita gembira dengan syurga bagi sesiapa yang taat kepada Allah dan pemberi amaran akan azab yang pedih bagi sesiapa yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-57, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ma as'alukum alaihi min ajr." Katakanlah, aku tidak meminta kepada kamu sebarang balasan bagi apa yang aku sampaikan kepada kamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertugas sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul. Rasulullah mendapatkan wahyu dari Allah. Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan wahyu kepada umatnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diharamkan untuk memakan duit sedekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir setiap masa memerintahkan para sahabat untuk bersedekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir setiap masa mengingatkan kepada para sahabat, pada orang-orang yang beriman akan pentingnya bersedekah. Kerana banyaknya sedekah yang dikeluarkan oleh umat Islam, maka boleh jadi dibimbangkan akan ada pihak-pihak yang menuduh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan semua harta tersebut untuk dirinya dan untuk ahli keluarganya. Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan bahawa apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan untuk tujuan mengumpulkan harta untuk dirinya dan ahli keluarganya, justru haram ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil, memakan duit sedekah, haram ke atas Rasulullah dan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memakan duit zakat. Pernah suatu hari cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu berumur 2 ataupun 3 tahun tengah pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke rumah atuk mereka, yaitu ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalunya ada harta sedekah. Harta sedekah terkadang berupa benda, terkadang berupa makanan. Dan pada ketika itu ada beberapa guli kurma yang ada di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat di rumah atuk mereka ada kurma, maka segera mengambilnya dan memasukkannya ke dalam mulutnya. Maka melihat perkara tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segera memasukkan tangannya ke dalam mulut cucunya untuk mengeluarkan dan memuntahkan kurma yang telah dimasukkan oleh kanak-kanak yang baru berumur 2 ataupun 3 tahun itu, kerana kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahawa kita ahli keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam haram untuk kita memakan sedekah. Kerana itulah Allah Subhanahu wa taala tegaskan di dalam ayat ini bahawa apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan, apa yang Rasulullah perintahkan bukan untuk mengambil harta-harta kalian, tetapi aku melakukannya kerana Allah Subhanahu wa taala. Di penghujung ayat 57, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Illa man syaa'a ayyattakhidha ila rabbih sabila." Selain daripada orang yang mahu mendapatkan jalan sampainya kepada Allah. Tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya untuk menyampaikan kepada orang yang mahu meniti jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Jalan menuju Allah Subhanahu wa taala adalah jalan menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jalan menuju Allah Subhanahu wa taala adalah jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jalan menuju Allah Subhanahu wa taala
bukan perjalanan yang kita melangkahkan kaki di atas bumi ini untuk mencapai kepada satu destinasi. Perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala dimulakan dengan ilmu, dengan mempelajari tentang Allah, tentang hakikat Allah, tentang nama-nama Allah, tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala diikuti dengan mempelajari perkara-perkara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita melakukan dan menunaikannya, perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita meninggalkan apa yang dibenci dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Ibnu Katsir memberikan kepada kita penjelasan bahwa apa maksud mendapatkan jalan yang membawa kita sampai kepada Allah, yaitu jalan, cara, dan manhaj, jalan hidup yang dia ikuti sesuai dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selepas itu, Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan perintah ini juga perintah kepada kita umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, dan bertawakallah, berserahlah engkau kepada Tuhan yang Maha Hidup, Tuhan yang tidak mati. Allah perintahkan kita untuk bertawakal pada semua urusan kita. Kita sering mempelajari tentang hakikat tawakal. Tawakal bermula dengan usaha untuk melakukan kebaikan. Tawakal mesti dimulakan dengan usaha untuk melakukan sesuatu, usaha untuk melakukan sesuatu yang baik. Selepas kita berusaha untuk melakukan sesuatu, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kemudahan, agar Allah berikan kepada kita kesudahan yang baik, agar Allah berikan kepada kita hasil sebagaimana yang kita inginkan, hasil sebagaimana yang kita harapkan. Dan yang ketiga adalah berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, jika Allah berikan kepada kita kebaikan, kita bersyukur, kita puji Allah Subhanahu wa taala, kita ucapkan alhamdulillah. Jika Allah Subhanahu wa taala halang kita dari kebaikan, justru Allah uji kita dengan kesusahan, maka kita akan bersabar dalam menghadapi apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu. Bertawakallah dalam semua urusanmu. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian ingatkan kepada kita, jadilah orang yang bertawakal kepada Allah. Allah yang Maha Hidup, Allah yang tidak akan mati selama-lamanya. Yang dia adalah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah Allah yang Maha Awal. Dialah Allah yang Maha Akhir. Dialah Allah yang Maha Zahir. Dialah Allah yang Maha Batin, dan Dia Maha mengetahui segala sesuatu. Allah yang kekal abadi, Allah yang tidak mati, Allah yang Maha Hidup, Allah yang mengurus, mentadbir semua perkara. Jadikanlah Dia sebagai pelindungmu. Dia adalah yang mesti menjadi tumpuan, menjadi tempat berlindung, kerana Dia akan memberikan kecukupan kepada kita semua, memberikan pertolongan kepada kita semua, dan memberikan keteguhan dan mengukuhkan kehidupan dan keimanan kita. Masih pada ayat yang sama, ayat yang ke-58, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wasabbih bihamdi," dan bertasbihlah dengan memujinya. Bertasbih dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Mengucapkan tasbih contohnya dengan mengucapkan subhanallah, dan pujian kepada Allah contohnya dengan mengucapkan alhamdulillah, atau dihimpunkan kedua-duanya dengan mengucapkan sebagaimana yang banyak diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Di dalam zikir ini terdapat pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, terdapat tasbih kepada Allah. Tasbih dan diikuti dengan tahmid, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. Atau kita asingkan antara keduanya dengan mengucapkan subhanallah dan diikuti dengan alhamdulillah. Dengan mengucapkan dua perkara ini,
tasbih, dengan tahmid, maka kita telah menghimpunkan dua perkara yang wajib kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah mensucikan Allah. Mensucikan Allah dari segala kekurangan, mensucikan Allah dari segala sifat-sifat yang buruk, mensucikan Allah dari segala sifat-sifat yang tercela, mensucikan Allah dari segala kemiripan dan keserupaan dengan apapun makhluknya. Itu kita mensucikan Allah Subhanahu wa taala dan diikuti dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, memuji kerana nama-namanya yang indah, memuji kerana dia memiliki sifat-sifat yang sempurna, memuji kerana kebaikan dan kurnia yang banyak Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sehingga dua zikir ini di antara zikir yang banyak diulang-ulang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasbih dan tahmid, ucapan subhanallah dengan ucapan alhamdulillah. Sebelum tidur, kita disunahkan untuk memperbanyak bacaan itu. Selepas solat pun kita digalakkan untuk memperbanyak ucapan-ucapan itu. Akhir ayat yang ke-58, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kafa bihi bidzunubi ibadihi khabira." Dan cukuplah dia, itu Allah, yang mengetahui secara mendalam akan dosa-dosa hamba-hambanya. Allah dengan ilmunya yang sempurna, yang tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripadanya, dan tidak ada sebesar zarah pun yang tersembunyi dari Allah Subhanahu wa taala. Dua hakikat utama pengajaran dari bahagian ayat ini adalah, yang pertama, kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala mengetahui segalanya. Tiada yang tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara yang kedua yang juga penting untuk kita fahami adalah berkaitan dengan dosa orang lain. Berkaitan dengan dosa orang lain, cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui. Apa maksud dari cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui akan dosa orang lain? Adakah bermaksud kita tidak boleh menegur kesalahan orang lain? Bukan itu. Maksudnya adalah kita tidak boleh menghisab orang lain. Yang bertugas untuk menghisab orang lain adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Allah Subhanahu wa taala menghisab manusia di akhirat nanti, jangan kita mendahului Allah Subhanahu wa taala. Jangan ketika kita melihat seseorang melakukan dosa, sudah terus kita mengatakan, nih, sudah mesti dia akan masuk ke dalam neraka. Sudah mesti dia akan dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam neraka. Kenapa? Kerana akhir dari kehidupan seseorang kita tidak mengetahuinya. Boleh jadi dosa besar yang dilakukan oleh seseorang membuat seseorang ataupun membawa seseorang kepada kesedaran yang membuat dia bertaubat kepada Allah. Allah terima taubat dia, Allah ampuni semua dosa dia, Allah boleh masukkan dia ke dalam rahmatnya. Allah boleh masukkan dia ke dalam surganya. Maka jangan sekali-kali kita mendahului Allah Subhanahu wa taala memberikan keputusan bahawa fulan akan masuk ke dalam syurga, fulan akan masuk ke dalam neraka hanya berasaskan kepada zahir apa yang kita lihat, hanya berasaskan kepada apa yang kita nampak. Kerana dosa seseorang, amal kebaikan seseorang, hakikat yang mengetahui secara mendalam, secara menyeluruh adalah Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ke-59, Allah Subhanahu wa taala menegaskan kenapa kita perlu bertawakal kepada Allah, kenapa kita perlu berserah diri kepada Allah, kenapa kita perlu mensucikan Allah, kenapa kita perlu memuji Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menegaskan, "Allazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy." Allah yang menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya dalam 6 hari, dalam 6 masa, kemudian istawa di atas arasy. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, kita yang wajib bertawakal kepada Allah, kita yang mesti berserah diri kepada Allah, kita yang mesti mensucikan Allah,
kita mesti memuji Allah kerana Dia adalah yang maha hidup, Dia tidak mati, Dia adalah pencipta segala sesuatu, pemilik segala sesuatu, raja akan segala sesuatu, yang menciptakan dengan kudrah, dengan kuasanya, dengan kehendaknya dan kebesarannya, 7 langit dengan ketinggian dan keluasannya, dan 7 bumi dengan kedalaman dan ketebalannya. Keluasan dan ketebalan di sini bukan menjadi sifat Allah di dalam teks ini, ia adalah keterangan tentang bumi dan langit. Kemudian Dia mengatur urusan, Allah mengatur urusan dan menetapkan kebenaran, dan Dia adalah sebaik-baik pemberi keputusan. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Dia adalah Allah. Dia adalah Ar-Rahman. Fas'al, maka bertanyalah, bihi, tentangnya, khabira, kepada yang mengetahui. Apa maksud? Bertanyalah tentang Allah kepada Dia yang mengetahui. Perkataan khabir yang bermaksud mengetahui, ia boleh dijadikan sebagai lafaz yang menjadi sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Jika perkataan khabir sebagaimana di dalam ayat sebelum ini, perkataan khabir digunakan sebagai nama Allah Subhanahu wa taala, sifat Allah Subhanahu wa taala yang memiliki pengetahuan mendalam, maka apa maksud kita bertanya kepada Allah tentang Allah? Fas'al bihi khabira. Tanyalah tentang Allah kepada siapa yang mengetahui. Jika perkataan khabir yang bermaksud yang mengetahui, kita tafsirkan sebagai Allah, maka maksudnya adalah jika engkau mahu bertanya tentang Allah, maka bertanyalah kepada Allah. Bertanyalah kepada Allah tentang Allah. Allah telah pun memberikan jawapan kepada kita jika kita muskil tentang Allah. Jika kita tak tahu mengenai Allah, jika kita tak tahu tentang Allah, maka bertanyalah kepada Allah. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban kepada kita tentang soalan itu? Soalan bagaimana kita mengenal Allah? Jawabannya adalah dengan kita membaca apa yang Allah firmankan di dalam Al-Quran. Sebab di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita tentang Dia. Allah berfirman, "Qul huwallahu ahad." Itulah jalan Allah memperkenalkan kepada kita tentangnya. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebutkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dia adalah Allah, Dia adalah Rabbul Alamin. Seperti itulah Allah memberikan jawaban kepada kita tentang soalan-soalan kemuskilan kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan khabir yang bermaksud yang mengetahui juga boleh dijadikan sebagai sifat bagi manusia. Apa maksud perkataan khabir boleh menjadi sifat bagi manusia? Sebab manusia pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu. Manusia juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pengetahuan. Jika perkataan khabir di dalam ayat ini kita tafsirkan dengan maksud manusia yang memiliki ilmu, manusia yang memiliki pengetahuan, maka terjemahan dari fas'al bihi khabira, maka bertanyalah tentang Allah kepada manusia yang memiliki ilmu, manusia yang berpengetahuan, manusia yang ilmunya mendalam tentang Allah Subhanahu wa taala. Siapakah manusia yang ilmunya mendalam tentang Allah? Siapakah manusia yang paling luas pengetahuannya tentang Allah Subhanahu wa taala? Sudah tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tafsiran yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Beliau mengatakan, bertanyalah kepada orang yang berpengetahuan dan berilmu tentang Allah. Ikutilah dan contohilah dia. Dan telah diketahui bahwa tiada sesiapa yang lebih mengetahui tentang Allah dan lebih berilmu tentang Allah daripada hamba dan rasulnya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidu waladi Adam, ketua ataupun pemimpin kepada anak-anak Adam sepanjang masa di dunia dan di akhirat.
Selain dari Al-Quran kita mengenal Allah. Selain dari Al-Quran, petunjuk dari Nabi SAW akan membantu orang-orang yang beriman untuk mengenal Allah, untuk mengetahui nama-nama Allah, untuk mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, kerana manusia yang paling mengenal Allah Subhanahu wa taala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Al-Imam Ibn Katsir tegaskan perkara itu dengan mengatakan, baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berkata-kata menurut hawa nafsu, melainkan wahyu yang diwahyukan kepadanya. Maka apa yang baginda katakan adalah benar. Apa yang baginda khabarkan adalah benar. Baginda adalah pemimpin yang patut menjadi hakim apabila manusia berselisih dalam satu perkara. Apa yang sesuai dengan kata-kata dan perbuatannya adalah kebenaran. Dan apa yang bertentangan dengannya mesti ditolak siapapun yang mengatakannya. Allah berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 59, فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Jika kamu berselisih pendapat tentang sesuatu, kembalikanlah ia kepada Allah dan Rasul. Kemudian pada ayat yang terakhir, ayat 60, kemudian Allah mengutuk orang-orang musyrik yang sujud kepada selain Allah dari berhala dan sekutu-sekutu. Allah berfirman, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Dan apabila dikatakan kepada mereka, kepada orang-orang yang musyrik itu, sujudlah kamu semua kepada Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pemurah. Mereka bertanya, dan siapakah Ar-Rahman itu? Patutkah kami sujud kepada apa sahaja yang engkau perintahkan kami? Dan perintah yang demikian menjadikan mereka bertambah liar dan ingkar. Orang-orang musyrik pada masa Rasulullah SAW duduk di Mekah dahulu, orang-orang musyrik, mereka tahu nama Allah, Allah. Mereka tidak mengetahui bahwa Allah memiliki banyak nama. Jadi antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Rahman. Maka ketika Rasulullah SAW menyebutkan kepada mereka, menyeru kepada mereka agar sujud dan menghambakan diri kepada Ar-Rahman, maka mereka berkata kepada Rasulullah SAW, siapa pula Ar-Rahman? Kenapa sebelum ini suruh kita untuk menyembah Allah, sekarang dia suruh kita untuk menyembah Ar-Rahman. Siapa pula Ar-Rahman? Kami tidak mengenal Ar-Rahman. Ini kerana dalam kebudayaan masyarakat jahiliyah pada ketika itu, mereka hanya kenal Allah dengan nama Allah. Ini menunjukkan kepada kita bahwa nama-nama Allah yang kita kenal, nama-nama Allah yang kita pelajari, ia bukan berasal dari kebudayaan masyarakat Arab. Ia adalah nama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah SAW dalam wahyunya, dalam Al-Quran dan dalam wahyu yang Jibril sampaikan kepada Rasulullah SAW. Semua nama-nama Allah yang indah bukan berasal dari masyarakat Arab. Semua nama-nama Allah yang indah adalah wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah SAW untuk disampaikan kepada umat manusia. Sehingga kita tidak boleh memberikan nama kepada Allah melainkan nama yang Allah telah turunkan kepada Rasulullah SAW. Untuk menegaskan bahwa orang-orang musyrik dahulu mereka tidak mengenal nama-nama Allah selain dari lafaz Allah, selain dari perkataan Allah. Misalnya ketika dalam perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah ini lama selepas Rasulullah dah hijrah ke Madinah pun. Artinya, tapi dalam tempoh masa seperti itu pun, masyarakat Mekah tetap tidak lagi menerima ada apa-apa nama lain bagi Allah Subhanahu wa taala selain perkataan Allah. Seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, mereka menolak untuk menamakan Allah dengan nama Ar-Rahman, seperti yang mereka tolak pada hari Hudaybiyah, dalam perjanjian Hudaybiyah, dan ini terjadi pada tahun ke-6 Hijriah, ketika Nabi berkata
kepada juru tulisnya pada ketika itu adalah Ali bin Abi Thalib, disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menulis, tulislah dalam perjanjian ini Bismillahirrahmanirrahim. Maka penduduk Mekah menolak untuk ditulis perkataan Bismillahirrahmanirrahim di dalam perjanjian itu. Mereka mengatakan bahwa kami tidak kenal siapa Ar-Rahman, kami tak kenal siapa Ar-Rahim. Tulislah seperti apa yang biasa kamu tulis. Tulislah seperti apa yang biasa oleh ditulis masyarakat Arab pada ketika itu, yaitu Bismikallahumma. Tulislah seperti itu. Jangan tulis Ar-Rahman, jangan tulis Ar-Rahim. Sehingga Allah Subhanahu wa taala pada surah-surah Makkiyah, pada surah-surah yang diturunkan pertama kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak menyebutkan nama Ar-Rahman di dalam Al-Quran untuk memberikan penegasan kepada manusia bahwa Allah memiliki banyak nama-nama yang indah. Di antaranya, apa yang Allah turunkan di dalam surah Al-Isra, Allah berfirman, "Qul ud'ullaha aw ud'ur rahman, ayyamma tad'u falahul asmaul husna." Dan katakanlah, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman. Dengan nama-nama apa sahaja engkau menyerunya, maka baginya nama-nama yang terbaik. Falahu al-asma al-husna. Pada nota ini kurang perkataan al-husna, patutnya ada perkataan al-husna di penghujung ayat ini pada nota ini. Kembali kepada ayat yang tengah kita baca. Dan dia adalah Allah Ar-Rahman, dan Allah berfirman di dalam ayat terakhir ini, apabila dikatakan kepada mereka yang musyrik itu, sujudlah kamu, beribadahlah kamu kepada Ar-Rahman. Mereka menjawab, mereka mengingkari dengan mengatakan, dan siapakah Ar-Rahman itu? Anasjudu lima ta'muruna, adakah kami perlu sujud, kami perlu beribadah kepada apa-apa Tuhan yang engkau seru yang setiap hari berbeza? Itu kata orang-orang musyrik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekejap engkau berdoa kepada Allah, sekejap engkau berdoa kepada Ar-Rahman, sekejap engkau berdoa kepada Ar-Rahim, sekejap engkau menyeru Tuhan yang bernama ini, bernama itu. Hakikatnya orang-orang musyrik tak dapat membezakan antara Tuhan yang satu yang memiliki nama-nama yang indah. Mereka menganggap bahwa nama-nama tersebut adalah hakikat-hakikat yang berbeza pada Tuhan-Tuhan yang berbeza. Sedangkan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW adalah untuk menghambakan diri, untuk menyembah, untuk sujud kepada Tuhan yang satu, di mana Tuhan itu memiliki sifat-sifat yang sempurna, memiliki nama-nama yang indah. Adapun orang-orang yang beriman, mereka menyembah Allah. Mereka sujud kepada Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan menyembah dan sujud hanya kepadanya. Dan terakhir, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan para ulama telah sepakat bahwa sujud yang disebut di dalam ayat ini dalam surah Al-Furqan adalah disyariatkan untuk dilakukan bagi sesiapa yang membaca dan mendengarnya. Jika tuan-tuan dan puan-puan tengah membaca surah Al-Furqan, kemudian sampai kepada penghujung ayat ini, ayat yang ke-60, maka disunahkan untuk melakukan sujud tilawah, untuk melakukan sujud Al-Quran. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, sebagaimana telah ditetapkan dalam pembahasannya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, demikian ayat yang ke-55 sehingga ayat yang ke-60 dari surah Al-Furqan ini, pengajaran di antara pengajaran yang penting dari apa yang telah kita kupas tadi adalah bertawakal kepada Allah dalam segala urusan kita. Lakukanlah usaha yang baik, mintalah kemudahan dan pertolongan dari Allah, berserah diri kepada Allah. Jika Allah berikan kebaikan, ucapkan alhamdulillah. Jika Allah Subhanahu wa taala belum lagi perkenankan kita untuk mendapatkan kebaikan yang kita usahakan, maka bersabarlah, Allah mesti memberikan yang terbaik kepada kita. Yang kedua,
Rasulullah adalah manusia yang paling mengenal Allah. Jalan yang paling selamat untuk mengenal Allah adalah dengan mengikut petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Allah memiliki nama-nama yang indah, Allah memiliki sifat-sifat yang sempurna. Yang sempurna mengenal dan mengetahui hakikat nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala sendiri. Dan manusia yang paling kenal dengan Allah sudah tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.